A las 9:31 de la mañana estamos de regreso aquí en El Despertador, súper contentos porque hoy vamos a salir edificados con el doctor Sigfredo Pérez, Sigfredo Frías, que la última vez que lo entrevistamos era el presidente del Colegio Dominicano de Médicos Veterinarios. Sin embargo, ya hoy es ex. Sí, pero eso no le quita los conocimientos. No, de Buenos días, doctor. Buenos días, Rosa. Me encanta compartir contigo. Igual. Estar al lado tuyo es recibir luz especial. Ay, Dios mío, no me diga eso que exploto. Claro. Doctor, hoy vamos a hablar del papel del veterinario en la salud de los animales, muchos de estos que son posteriormente consumidos por los humanos. Sí, Rosa. El papel principal del médico veterinario no es simplemente tratar los animales. Nosotros tratamos los animales porque defendemos y queremos al hombre. O sea, le proporcionamos salud al hombre a través del buen cuidado y trato de los animales. Los animales vistos como fuente de proteína, como fuente de nutrición. O sea, ese es el rol fundamental que nosotros debemos jugar en la sociedad y para el hombre, el beneficio del hombre, del Homo sapiens. ¿Qué ocurre? Que la primera condición que nosotros debemos suministrar al hombre es la calidad y cantidad de proteína de origen animal para que su cerebro se desarrolle, para que no sea una sociedad de tarados. En la medida que los niños reciben una cantidad adecuada de proteína de origen animal sana, en esa misma medida su cerebro se desarrolla y por ende su rendimiento social, su rendimiento individual es superior. Por ejemplo, doctor, vamos a hablar de la vaca. La carne de res, de ahí también se deriva la leche con la que se hace la mantequilla, se hace el queso, se consume también directamente. Correcto. ¿Cuáles enfermedades que puede padecer una vaca pueden afectar, pueden tener consecuencias sobre un humano que consuma el producto que se deriva de esta? Son muchas. De ahí la responsabilidad integral que deben de tener en términos de educación y de responsabilidad social los productores y el Estado. Entre esas enfermedades fundamentales que tienen prácticamente condición política son la brucelosis y la tuberculosis, entre ellas. En el caso de los bovinos, son la más contundente desde el punto de vista que vulneran la salud, que vulneran la condición humana. O sea, brucelosis y tuberculosis, tenemos que ponerle un foco fuerte a eso. Definitivamente, una sociedad que se descuide en producir que se puede traspasar si yo me tomo la leche de una vaca claro que enferma. Sí, por eso se llaman enfermedades zoonóticas, que son capaces de transmitirse de los animales al hombre. O sea, son enfermedades comunes que tenemos en ese sentido. Entonces, esas enfermedades deben ser controladas y el primer criterio que debe prevalecer es la responsabilidad en la producción y la garantía de que el Estado genere los medios para preservar esa salud animal. El caso nuestro es el rol que jugamos fundamentalmente como médico veterinario. Sí, doctor, pero por ejemplo en nuestro país no hay mucha cultura de llevar los animales, los que tienen ganados, las personas que tienen animales domésticos en su casa, no hay esa cultura impregnada de llevarlos al médico veterinario. Entonces uno no sabe cuándo realmente un animal está enfermo. Por ejemplo, los pollos en la granja, eso lo venden así, uno no puede detectar si tiene alguna enfermedad. Tu inquietud es válida, muy válida. Pero también debo reconocer que hay programas muy viejos también y programas que se han venido ejecutando desde hace muchos años para prevenir el problema de esas dos enfermedades fundamentalmente y de otras que caen por gravedad. Pero el gobierno tiene programas, pero necesitamos más amplitud. Por ejemplo, una cosa que nos preocupa a nosotros, que nos preocupa como colegio, en el caso del colegio veterinario, es el tipo de matanza que se ejecuta en los animales en provincias, o sea, en algunos municipios. Las condiciones de los mataderos. Las condiciones de los mataderos es grave, o sea, siempre. En mucho. Entonces, pero ¿qué refleja una mala condición de matadero? Refleja que ahí puede ir cualquiera a matar, refleja que ahí puede llevar cualquier animal sin ser visto o seguido por un médico veterinario oficial. Eso es clave.
es el primer eslabón de defensa de la salud humana. ¿Y esa informalidad puede causarnos consecuencias mortales, doctor? Sí, claro que sí, no puede causar consecuencias mortales porque imagínate tú que lleven un animal tuberculoso y que esa carne o esos desechos lleguen a la mesa del humano por cualquier vía. El fuego no lo mata. Sí, el ese fuego tipo lo de mata, virus. el fuego lo mata, el fuego en el caso, pero tú, por ejemplo, consumes leche cruda, queso crudo, queso mal procesado, La mantequilla casera, o sea, que se toda hace en esa muchos cosa. pueblos. No, y no solamente eso, que uno de los problemas graves que tenemos es la condición completamente antihigiénica en la producción de muchos quesos caseros, de muchos quesos artesanales. O sea, la población tiene que tener cuidado y consumir queso con características industriales registrados a nivel nacional. Aquí hacen muy buenos quesos, aquí tienen la Prolat, tiene una asociación de procesadores de lácteos que tienen conceptos claros. Ahora están pasando por un momento difícil por el problema de la leche, pero realmente son gente que tienen condiciones técnicas y su producto tienen condiciones organolépticas perfectas. Doctor, a través de los lácteos, que son los que más rápido se descomponen, por ejemplo, usted abre un cartón de leche, un galón de yogur, y usted tiene que consumirlo en esa misma semana porque probablemente no conserve el sabor. El sabor se altera de una vez. Claro. ¿Cuáles son esas enfermedades más comunes que pueden transmitirnos, por ejemplo, la vaca, la cabra, una cabra enferma, a través de ese lácteo que nosotros consumimos de su derivado? Desde lácteos mal conservados, o sea, tú sabes que se están exigiendo normas a los productores para producir leche de mejor calidad. Cuando hablamos de mejor calidad significa que tengan el menor número de carga bacteriana, de células que anden en la leche. Eso es muy importante. En el caso de los lácteos, lo primero son bacterias que se producen por la descomposición, que alteran completamente el nicho ecológico gastrointestinal. ¿Entiendes? Eso es lo primero. Eso es lo Golpea primero, el claro. estómago. Totalmente, pero te puede producir botulismo, te puede producir enfermedades prácticamente mortales que te pueden intoxicar. Hay que tener mucho cuidado con eso. La leche que usted recibe de campo, de cualquier sitio, hiérvala. Hay que hervirla, cuidarla. ¿Puede pasar lo mismo con los peces que están en ríos contaminados, por ejemplo? Sí, claro, con carga por ejemplo, industrias que desechan y vierten sus desechos en cañadas y ríos, metales pesados llegan a los peces y nosotros nos contaminamos, produciendo unas intoxicaciones graves, tanto agudas como crónicas. En el caso de los productos que se consumen directamente, que no vienen procesados, los peces, por ejemplo, vienen directo. Exacto, tú lo pescas y para comer. No. Por suerte ya tenemos gente que están dedicados a eso de manera sana, cultivando peces. ¿Hay tantos veterinarios en el país para este tipo de controles a nivel nacional? Bueno, realmente somos 1000 y tantos médicos veterinarios, pero nosotros no solamente trabajamos en el aspecto de los animales. Por ejemplo, mira, el concepto de salud, el concepto del médico veterinario se sustenta en un concepto muy sencillo, el concepto de lo que es salud. Salud es el equilibrio entre la mente y el cuerpo, entre la psique y el soma. Eso, cuando se altera, pues ya se pierde la salud. Tú puedes tener salud física, bien, pero mentalmente no estar bien. Estás enfermo. Correcto. Puede tener una buena salud mental, pero físicamente no está bien. Entonces, ese equilibrio es que se establece y nosotros queremos preservar siempre. Por ende, nosotros nos dedicamos a esos dos elementos. Por ejemplo, hay médicos veterinarios que nos dedicamos a pequeñas especies, animales de compañía, animales afectivos, pero la mayoría de médicos veterinarios se dedica con los animales de abasto y de consumo. Okay. Eso tienen un rol que ya esos son médicos a grande escala, son muchos animales. Con muchos animales, correcto, pero ellos se manejan con programas establecidos desde el punto de vista epidemiológico, en poblaciones y manejo de poblaciones animales grandes. Doctor, otro tema importante es los animales domésticos. Hay algunos que no son tan domésticos, pero que habitan en la casa, como el ratón.
por ejemplo, las enfermedades que puede transmitir la orina del ratón. También tenemos el perro que te muerde con rabia. Todas esas causas o consecuencias que posteriormente le pueden pasar al humano por tener ese contacto o por haber sido agredido por uno de estos animales. Y de hecho yo creo que tenemos un video que usted nos envió. Vamos a verlo. Ok. Mire, aquí estamos viendo los perros, que son los mejores amigos del hombre. A veces un perro con rabia te muerde. ¿Cuáles son las consecuencias que puede enfrentar esa persona? Te afecta el cerebro inmediatamente. No, pero no es simplemente que te afecte el cerebro, es que te mata. O sea, un perro con rabia, un perro o un animal, entiéndase la mangosta, el gato, cualquier animal contaminado, una vaca, un caballo, cualquier animal contaminado de rabia, con el virus rábico que tiene posibilidades de contaminarte, el primer paso que tenemos que dar es denunciar lo que nos ha ocurrido ante los organismos sanitarios. Hay que lavarse bien las heridas inmediatamente y empezar el proceso de vacunación para prevenir muerte. Prevenir muerte en caso de rabia es vacunación inmediata. Doctor, o sea que si un perro con rabia me muerde, Sí. no necesariamente me va a producir la muerte. No si yo tomo las medidas a tiempo. Si toma las medidas inmediatas a tiempo, que empiece tu programa de vacunación, que aquí tenemos gente muy buena trabajando en eso. El caso de la doctora Margarita Ventura en el Centro Antirrábico es excelente. O sea, ellos tienen un programa muy bueno de prevención de rabia. Entonces, primer caso, lavarse inmediatamente con jabón de cuava. Con jabón de cuava, agua corriente, no recogerla y volvérsela a usar otra vez, sino... En la llave, abajo. Exacto, en la llave. Mucha agua, inmediatamente vacunación. Si no se identifica el animal. Si no se hace, ¿qué puede pasar, doctor? Bueno, si no se hace puede ocurrir regularmente dos cosas. Tres, una infección general por bacteria, una infección por rabia, por el virus rábico, o tétanos, que también es una enfermedad que la tenemos en común. Finalmente la leptospirosis, que estuvo de moda aquí. Sí, claro, y siempre se va a poner de moda porque nosotros estamos en la Vía Láctea, por ejemplo, de los ciclones. Tenemos estamos en el mismo centro. Cuando vienen esas lluvias, todo así se exacerba. Esas plagas. Exactamente, se exacerba y empiezan la contaminación en el agua, en el lodo, donde sea. El problema de la leptospirosis también es una enfermedad que es muy prevenible, pero cuando nos afecta es dura. Da duro. Da duro. La orina de rata, la orina de animales no vacunados o problemas de higiene, no exposición a la luz. ¿Y hay alguna forma de, por ejemplo, de nosotros prevenir que esos ratones que están en la casa y que le hemos puesto todo tipo de veneno, pero que no cesan, no accedan a nuestro cuerpo? Mira, con los ratones hay que hacer dos cosas fundamentales, independientemente de los venenos y esas cosas, que yo lo dejo de último, o sea, eso no me gusta. Pero nadie puede vivir sin techo y sin comida. La gente tiene que aprender a vivir con higiene, levantar los objetos que no son necesarios de su piso. De limpiar su patio, evitar escombros, si ven cueva o paso, tratar de quitarlo, porque son escondrijos. Si tú le quitas eso, ya tú tienes un 50, un 60% ganado del pleito. Si el vecino no lo hace, bueno, pues eso te perjudica a ti también. En el caso del manejo por veneno y rata, con raticida, hay que tener cuidado y eso lleva un concepto claro de cómo se maneja. ¿Por qué? Porque primero hace daño directamente al hombre, a un niño, a quien sea, y segundo, al medio ambiente. Mil gracias, doctor Sigfredo Un abrazo Frías. para ti, Rosa y todos. Nos vemos en una próxima. No se pierda tanto, visítenos aunque sea una vez al mes. Tú sabes que yo soy tuyo, cuando ustedes me invitan, aquí estoy. Mil gracias, doctor. Mire lo que yo voy a hacer, me voy a ir corriendo al gimnasio donde Omar. Y en breve vamos a ver qué ustedes van a practicar con nosotros en el día de hoy.